Umi deerrinni baalunku Sidaami dagara baalunkura hawalle hagiidhitinoonni, hawalle ledo hagiidhinoommo yineemmo. Qoqqowunni killilete giddo woyim qoqqowu giddo ea Sidaami daga dixaxa'mitino woyim dita kayissino hajooti tini. 160 diri roore guddino sharrooti. Ikkollana kayinni Maganu yii barri iilleenna Biltsiginnu yannara tini sharro faro fulte ka'eentinni hasi'noommore afi'noommohura Maganinkera galatu iillo yinanni. Biltsiginnu paartenna insa ledo loossanni nooti kaabine tenne lawuxe haadhe hadhanni nooti baalunku tini daggino xa'mora 160 diro roore gudde daggino xa'mora millaashe uyitinohura Sidaami daginninna killilete Isliminnu hajo borro mini su'minni lubbote wodaninni galatammora hasireemmo. Hakkiinni sae hagiirro'ya hagiirre'ya killilete Debuubi killile Isliminnu hajo mininni sayisummoha ikkiro sokka'yaati sayisa hasireemmo. Iseno Sidaami qoqqowo ikkara wo'naali woyte biree ahubbanke tenne hajo amadde ka'u woyte isi hedonsanna alaaminsa maati yitaata xaa yannara hee'noommo mannooti afa hoongummoha ikkiro daafurinke mulla ba'aho. Alaama anfummoha ikkiro killilete woyim qoqqowu giddo ea hasi'nihu mayiraati yinayita hajo seekkine anfummoha ikkiro daafurinke mullawa diba'aho, hawalle daafurrummo yineemmo, yaatum hasi'neemmo daraja iillineemmohura yaate. Isino maati yiniha ikkiro Sidaami dagara tenne qoqqowu hajo ka'inohunni lowo manni reyino, lowo manni gobba agure hariyo, lowo manni usuru giddora e'eyo, lowo mannira lowo adagi iilliyo. Mitu mitu iilliyowa nafu dianfoysi. Mayiraati yiniha ikkiro qoqqowo ikkineemmo yine xa'moonni kayinsoonni mabtete xa'mora mayira kayisitto mayira xa'mitto yaatenni coqqontaho ayiddinni iilliyo qarri lowoho kiirre difullayo. Mayiraati kageya daafurihu, mayiraati kageya qarrammihu yiniha ikkiha ikkiro gobbanke ninke lossineemmona gobbanke ki'ne shitinay heedhinoonnina lopha gabba'aase geeshsha iilla gabba'aase geeshsha diiillitinona ninkera uyyenke wo'naalleemmo mabtenkeeti yine kayinsoye xa'moraati kagee qarri iillino. Sidaami daga kiironsa lowote. Harare la'nummoha ikkiha ikkiro kiironsa lemoo kume nafu dikkitaanka killile afidhu woyte. Sidaami daga kageeshshi kume ikkiteyo hizbe killile xa'mitu woyte uyinikkinni keeshshinihu mayiraati yitiniha ikkiro isi malaamittenna hedo lowota ikkiturono Sidaami giddo wole akkabaabe nookkirichi jawu jawu danchu danchurichi wo'miyorino. Sidaami killile ikkiha ikkiro hattee dancha dancharicho dafi'neemmo yitawo sigaate heedheenna hoolte keeshshiteyo. Xaa dagguti lawuxe kayinni baalunku Itophiyaawiinnetenni dimokiraase ikkinohura mabte ikkinohura baalunku mabtesi afira noosi yitawo emnete haadhe dagginohura tenne lawuxe haadhe dagginohura Sidaami daga haadhe ka'inota hajonsa diuyineemmo'ne yite hooltukkinni uyitu. Galatu iillosi Magano, insano galantoommonsa. Ishshi xa ninkewiinni mayi agaramaawo yitiniha ikkiro umi darajinni gashshootu iima heedhinoonni baalesilxaane, layinki darajinni gobbate geerri affini yitinanni gobba'ne kageeshsha lowo qarri iillikkinni 160 diri sharro giddo affini hooggeemmeha ikkeemmero gobbate geerri hajo amadanni hanni agarre mallo masaallo la'no maricho yaanni keeshshiisha hoogeemmeha ikkeemmero lowo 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 qarri iillanka. Hakko qarri iillakki gede gobba'ne agartinoonni geerra. Sayikki darajinni egenno Maganu uyino'ne Sidaami ooso baalunku Itophiyu giddono Sidaami killile giddono heedhinoonniri gobbano heedhinoonniri baalunku sayikki darajinni tini sharro martanni martanni anga'nera e'eenna ninke dieessanninke tini hajo ninke dila'aana insa mullalla daafurteyona uminkera hee'nummoro woluyiti lowonka deessitaanke yitinikkinni qaaqqimma amaddukke'ninni gobbanke hajora reyneemmo, gobbanke hajora usurrameemmo, gobbanke hajora dayre baala ninke adhineemmo maswaate ikkineemmo yitine ka'ini ijjeetto. Shoolki darajinni Sidaami killile giddo woyim Sidaami qoqqowi giddo heedhinoonniri Sidaami daga baalanti ontikkinna macarashu darajinni Sidaami giddo heedhinayri baalunku Sidaamano ikke woleno ikku baalunku tini sharru kageeshsha daafurreenna ko daraja iillitu. Xa hanafa kageeshsha hananfihunni jammarte kageeshsha iillitu woyte hansoyti maati yiniha ikkiro hansoyri mittoricho callati maati isino gobbanke ninke gashshinoommoro lossineemmonka roore xa iilliteyo darajinni roore lossineemmonkaati dateeti. Tennera kayinni heddinoyti hedo sharrantinoyti sharro hasi'noyi daraja iillitaranna sa'e hadhara wona yuummori ontunku mannooti mitteenni ikkine daafurrummoha ikkiro gobbanke lossineemmo yine ka'neentinni mimmitu ledo itammummokkinni mimmitu ledo giwammummokkinni ewelo ewelo beereeti ewelo ewelo gosaati kuni meretticho kuni saawoolcho kuni maricho maricho yinummokkinni tenne kifilfile giddo e'nummokkinni gobbankera baalunku mitte anganni xiimbummoha ikkiro gobbanke insha Allah lossine ka'neentinni alba alba ninke balaxxe ka'eentinni ninke killile Sidaami daga balaxxe xa'miteenna badheenni dagge xa'mite ka'eentinni qoqqowo adhitino mannootinninna killiletenni woyim qoqqowinni roorre ka'neentinni leellineemmo barri daanno insha Allahu azza wa jal. Sidaami daga qoqqowonsa adhite ka'eentinni Sidaamanke lossineemmo yite ka'uha ikkiro Itophiyahono tasfa ikkitawo killileeti tini qoqqowooti kuni. Itophiyaho calla ikkikkinni ahagurete baala Afrikaho baala tasfa ikkitannote. Mayira yiniha ikkiro lamu wole akkawaawera diheerawo yee hedeemmote. Heerara hoogara dandawo. Tini ane gimmiteeti. Sidaami giddo lophe ilame Sidaami giddo lophoommohura seekke afoommohu Sidaami mannaatinna wole akkawaawe dafoommona wole akkawaawe mannooti qirritinonke yitinoonte. Sidaami daga giddo noorichi wole akkawaawe heero hoogo dafoommona yoommo'nena isino maati yitiniha ikkiro danchimma no. Tini danchimma dilawisate danchimmanna godowi danchimma no Sidaami dagara. Danchimma mannaho bunshete dika'aa mannaati Sidaami manni. Giddosi dagge ka'entinni lophatto woyte ilatto woyte dancha daraja iillatto woyte dihinaasannoho kaa'lannoho jawaati yaannoho ikkinnina ate hunara dika'aa mannaati. Tini kuni baalunku lamunku insha Allah mitteenni ikke ka'entinni gobbanke lossawo. Gobba lossannohu di gobba amaddino qum nagare callaati woyinim di uullate giddo noo nixira nagare callaati. Ingidawussa hizbete gobba loshitaati hizbete gobbano shitannoti. Sidaami daga daafurtinoyi ko daraja iillitinoyi reyino'ne mannu sharrantinoyi usurantinoyi usurameyo'ne mannu mayira usurantini yitine gobba lossateeti. Hakkoye alaamanke gibete iissine iillinsheemmo yitine ka'iniha ikkiro hawalle daafurrummo yitine ki'neno gobba lophitawo woyte hawalle daafurtu yaanno la'annohuno gobba lophitanno woyte gobba ba'uro ikkiha ikkiro kayinni hakkoyeti hayyinanna bireno kullanna kuneeti gobba togo assituna daffini yine ka'neentinni oso'linayre ikkineemmona tenne wona yuummori ontunku darajinni darazarummo mannootira hadara yaanni macarashaho biltsiginnu paarte ammaraare giddo noohu woyinim xeqilay ministerchinke tini hajo isiwa iillite ka'eenna alba sa'u xeqilay ministerootu gede konne hajo lawashshi asse agurikkinni qaccera kadikkinninna konne xa'mewo manna usirikkinni shiikkinni more qarra abbikkinni xa'minoyi xa'mora millaashe qolinohura godowinni debubi killile isliminnu hajo mininninna Sidaami daganni baalunkunni galata'ya iillishanni wole akkawaaweno killile xa'manteetira baalantenni baalante xa'mitiyo xa'monsara millaashe aamamtannota hedeemmo tasfa asseemmo gobbanke Allah subhanahu wa ta'ala agaro Sidaami killilerano kaayyo seekkose yineemmo. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. سدامو دقا حلقة سدامو مني سدامو دقا حوالي هجير اتنوني يم أسي حوالي هجير إنوم سدامو مني يموتي سدامو إلماتي Sidaamu daga yeemmo wote kayinni Sidaamu giddo heedhawo manna baalankaati gamba assitawoti. Tini sharro 160 diri ale sharrammayi keeshshinoonniti lowo manni mundeesi du'nanteoti lowo manni gobbasi hune darameoti lowo manni naafeentinni hiiqqame minira higeoti tayixe diro ninke angara woyim Sidaamu angara e'awo gede asseyo Maganira lowo galati iillosi yaa hasireemmo. Hakkuyini aanche tenne Biltsiginu paarte haadheentinni soorro gobbate abbeentinni tenne kaayyo afi'neemmo gede asseyohura xaphoomu ministirchira galatu Maganu kawaanni wodaninni iillosi yeemmo. Hakkii sa'nummoha ikkiro Sidaamu sharramayi keeshshiyohu di Sidaamu manniraatina Sidaamu dagaraati. Sidaamu daga yinanni wote Sidaamu ilama gobbaa nooreeti, giddonsa nooreeti. Albano sharranturi ejjeettu albiti sharrantuhuno gedeniti sharrantuhuno tenneraati alaamu mitto. Muli yannayi sharro tini qeelle afidhinohu soorro tini Sidaamu umisi umosi gashshawoti Sidaamaho angara e'eohu mayinniitiro afa dandiitinayi ki'neno ninkeno anfoommohu maati afoono wodanano mitto ikkinoommohuraati. Coyi'neemmohuno hendeemmohuno loonseemmohuno qaalinke mitto ikkeene babbaxxa agurreenti sumuu yineentinni geerchuuta macciishshine gashshaasineyta macciishshine ka'ne mimmitu ledo amaalammayi sumuu yineenti mitto ikkinoommo daafi Maganu kaa'lo mitto ikkeyo manni iima duucha wote hooggawokkihura Maganu angankera eessiyonke. Konni ka'anano Sidaama massangeemmori Sidaamu qoqqowo lossineemmori baalunkunni gashshootu iima heedhinoonniri tenne horo anganke fultawokki gede mittimmanke sumuu yaanke hakku aneho hakku manniho yinayiri heeroonkenke. Kuni xibbaho, busha xibbaati, ilama bada saaboolcho yemerecho faqisicho holliicho garbicho yinayiri ninke baalunku bushshaho, anninke bushshuyi kalaqameho, ninke kayi Addaaminna Hewaanii kalaqammoommoreeti. Daganke ilamanke Sidaamaho kalaqaminke bushshaho. Duuchunku mannu Maganu albaa taalo. Konne ikkiro xa qoqqowo koye gashshineemmo wote ilamate badooshshe hunnummoro qaalinke mitto ikkiro giddonke galawo manni bararraaqawokki gede assinummoro baalunkunni insano gonnenkera uurritanna ninkeno insa qarra anfayi gonnensara uurrinummoro Maganu kaa'lo ninke miwi diba'awo aye yannarano. Tenne afa hasiissawonke. Qoqqowunke qoqqowonke muli yannara soorra hasiissawonke. Tayixe noo deerrira daanno diro afama dihasiissawo. Kuni halaaluyi ka'neentinni halaalu godowii ka'niha ikkiro Maganuno kaa'lawo, salaame mereeronke heedhawo, buxima gobbanke ka'awo, lophanke shiima yannaati. Konne yuummo gedensaani tennera xaanu hige hige hawalle hagiidhitinoonni yeemmo. Sharrantinayi daafurtiniha waaga'ne Maganu qolo, danchummate Maganu kaffalo'ne. Konni ka'a sharrantayiterano sharrantinayiterano doogo isi qineesso'ne yeemmo. Hakkii sa'ummoha ikkiro konni xa yannate dayino xibba laeyohunni mangiste uyitanno ajajonna hayimaanootete annuwa kultannore baala horonsi'ne ka'ne xibbuyinna reyotenni mimmitonke agarro yeemmo. Hakkii sa'ummoha ikkiro Abbayi kofatto laeyohunni Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alamete muslimira sokka sayinsoye kaajjado Itophiya kisi'nekki kissinoontino. Xa Gibtse kinsummokki kissayinoonke uminke baattora uminke wayira uminke woxi kofi'nayi hee'noommohura. Maganuno mayino Muhammadi ajajo guule saeyohura xissiisawo qixaati nooeno. Xa ninke qodhine uurrino Maganu ledonkeno guulte sa'awurira iimi isi hoolaonke hedeemmo. Hawalle dassino'ne hawalle hagiidhitinoonni yeemmo. Gobbanke Maganu keeru yitasso. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Balaxe kaentinni kalaqinonkeha mooticha Maganonke tenne yanna geeshsha iillishenke hagiirre fushshewonke Maganira balaxeesira kiilonna kiironokki galata Magano iillosi yeemmo. Layinkimeeshsho kae tini Sidaamu xa'mo noohuno reyinohuno xa'mooti. Tenne xa'mo lowo manni sharraminohu reyanna aliito'o reetanna hakkiisino muli yanna giddo Maatewoosi korsiisihu Sidaama millimma assate hakkuno shinanna hakkiise looqino manninke goofanna hattente gil agurri ikkiinni manninke anninke Woldamaanueeli Sidaama ko Sidaami zoone gashshino agure gobba ha're manna addaraajje Sumaalete Sidaama alamete salfera giddo eesse isi ledo lowo manni hudete reyanna saanqa barrete lowo manna gundanna darge lowo manna caffanna agurrummokki xa techo geeshsha daggeenna xa tini noo ilama xaa ilamate iddilenya Maganu asse kaeentinni hixa Maganu seekkeenna xa Sidaamu umisi umosi gashshoneenna killilenkera uyinonke daafira baalunkura Sidaami gosara Sidaamu dagara tashshi hawalle tashshi yii'ne hawalle hagiidhitini hawalle mitte hagiidhinummo Maganuno galatu iillosi yeemmo. Hakkii saeno wona yuummonta gede tini sharro shiima sharro dikkiteyote Sidaamu manna manna di''iillawo giddosi nooha manna dibaddalawo giddosi nooha diwi'lishiishawo. Techo kayina ma hakko manni lubbote tenne lubbote hee're ma hakko manninke afa looqi goofi manninke mundee xa kayi mundeensana miqichinsa hakko hee're hagiidhayi no. Kuni hee'noommo calluti gede dikkiteyo. Koye ikko daafira ani coyi'reemmorino lowori dinoe. Ninke Sidaamu xano ninke babbadawo digoxawo. Sheexaanu manchu beettira Addami jammari isira xalaataho gennetete fullo isi Addami sawabinniiti. Hakko daafira Seexaane gabbaranna manchu beetti tonkole loosa dagura Seexaanu. Xano ikkiro busula hasiissanke ninke xano ninke bammande ninke ninkella gannayi. Wolu ninke fule ka xawo bid amaaru diqasinonke ninke ninkella shiisha keeshshiyo. Xate ikko xatini yanna salaxxanteyote mannuno tamaare woyyaweyote ko daafira tenne seekkin agadha hasiissanke. Mimmitonke sayinse aa hooga hasiissanke. Busha assiyohano shaffana hasiissanke. Abiyyi aana mitte lowo timirte tamaara lammin Abiyyi aana lowo timirte adhineemmo ninke. Isi wido baino manna abbinohu idime likke farandoona usuru mini fushshe manni lowo looso assino. Wallagga aye base wo'mante mittono dikkisino. Badadannilla geerru coodhannalla coodhanna qeelanna Maganu geeshsha abbeena xa albaage roore ha'neemmo. Tenne la'a noonke. Manninke bidhenku baddalamaa keeshsha biddile fulla hasiisaasi. Raantanke fulla hasiisa hiitto ikkine mitto ikkine sumuu yine mitto afoo ikkine. Silxaane xa xaani silxaane giwammeemmo. Dihasiissaati. Ebelo worronke ane diworre ebelo worronke yine ka'ne mimmito sayinse aa hasiissaanke. Adagu bayichira kayi ane albaage gereemmo yaa hasiissaanke. Hakko teeti lophineemmo. Xa kayi ninkera baxaankeho noo gede giwaankehono no. Tenne ayeoosino egennoommote. Gin ani xano yeemmo. Maganu su'mi xa'meemmo. Sidaamu manni xano ninke mitto ikkino. Qarriro gamba yine ka'ne xa'mammo hasaambo xa'mino ma'lino. Ninke alamete aana nabbaino ka moora nabbambeemmo mannaatiwe ninke. Bunshe giwaati anganke hayishshi'ne hogu inteemmoreetiwe ninke. Dancha sagalenke worroonniha busha qaale macciishshinummoha ikkiro agurreemmoreetiwe ninke. Ko daafira Maganu kaa'laankehu ninke mitto ikkinummoro Maganu kaa'laanke Itophiyu mitto ikke xaalline qase gorarete fushshinohu mitto ikkeho daafiraati. Xa hee'noommoti yanna tini faayya yannaati. Dancha mangiste daggeyonke dancha mangiste uyinnonke Maganu. Gosate marartaata manna marartaata. Wole xa koronu albaanni dayimino ikkeemmero mannu mageeshshu goofaanka. Mannu ikkino geeshsha mangiste raartan geeshsha hee'noommohuna teera xa ninke killile adha calla diguddaate. Labballi maxaati ninke intummokki qodhine loosa hasiissaankeho. Sajjoo diro albaage hadheyo manna killile qolcha hasiissaankeho xaati qodhine ninke mitto ikkine. Ko daafira wido heedhino tamaartino Sidaami ooso Sidaama daggafine Sidaama baxxine mannino. Egennino'ne egenno'ne kaa'linke. Woxe afi'no woxi'ne limaate kaa'linke. Egennamo kayi geerchuna mala uuyinke. Baalisixaane seejjano hasiissa. Malanno hasiissa. Mala hoogino beetti aye egenno gashshe diafa. Ko daafira babbadaho xano digoxaanke. Mayira lowori gateyoosiyya. Lowori baeyoosiwe. Gennetete fullo seexan gede gennetete giddo fulaano. Koye ikko ninke busula noonke. Layinketena kinsinkero baatto ikkano xa ninke taa gede muddameemmo dikkino. Hasi'nummoro wonshi'nummoro xa togoori insa nenke ikki gede su'manke seekkira hasiissaanke. Betele woxxaateno gobba galte olante hee'noonni manni hasiisaa olama. Olama hasiissaate. Annuwanke reeto inteyo ninke reeteeti. Teo kayinni dagga ilamara reene ka'ne sayinsa xambe ka'ne caabbicho ikkine sayisa hasiissaanke hiikkine mimmito hanqafamme mimmito ma'line xirri yaa agure busha assiro tamaarsa hasiissaanke. Mikinaatu sajjoo diri giddo manchu beetti bashsho noo siraati baeenna annu beetto anna ayirrisa agure annu beetto madara agure mannu Maganoho hajama gimbo yannaati. Hiisine hakko siraati manna soorreen mabtino neen. Astamaare annu alee waajjine astamaare tamaare ganta gede assinoyi. Hattene kayinni Maganu konne woxate kayise insara qolte kincho oltata asseenna te olantukki baadiyye fulte xa godaa heedhe raartaa noona. Sidaamu gobbanke faayate Maganu ninke ledoti noohu Huucci'neemmore digowanke xano geerchu xano fali falatto geerchu fali xano xa fallayete woxxaatisino fallayete ninkera lowo qarri no kuni albaa sa'noommo affinoyi annuwanke haqqetta reyitino doogote sanqabarate me manninke goofiyo Somaalete me manninke goofiyo geerchu lowo manni affinoyi hakko manni sharro xa ninke halaalu insano daguranke miqichinsa qasaanke xiqimenke agurre ka'ne gobbankera Sidaama yine olama hasiissaanke konni adara yeemmo hakkii sainaati xa Oromiyu betiley lowo gede kaa'litonke Lammiyu budi lowo geeshsha kaa'litonke Abiyyu lowo gede kaa'litonke mangistenke teeno idimensa Maganu ledo ninkerano gobba gashshaaha ille afi'no beetto beettonke ille afi'no asse Maganu afanno taaqa liito affa gede afannoha kalaqenke gosanke su'ma fushshineemmo macca fushshineemmore alamete fichee lallambi gede Sidaama alamete lallawamanno gede assineemmore Maganu assonke yeemmo jawaanto wo'munku malammo amaalamo mannanke usuramono fulaa gede hanso xaa geeshsha lowo manni usurame no albaanni usura fushshine manni usurame no xaano lowo manni usurame no godda'amayi no Taaqa Abiyyi darga usurtino manna Ihadeg usuro manna baala fushshi gede xa gashshe sa'ano manni gashshaa manni bayixa hakko manni looso loosa hasiissa ku wi'lanna ku hagiidhineemmori dinonkena tenne yeemmo.